ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្សបីរយហកសិបប្រាំនិងពិភាក្សាលើប្រធានបទលទ្ធផលនៃការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាតើការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះមានស្ថានភាពយ៉ាងដូចម្តេចអ្វីជាលទ្ធផលពីការអនុវត្តនោះតើមានឧបសគ្គឬបញ្ហាប្រឈមដែរឬទេ មានជាមតិយោបល់លោកអ្នកអាចចូលរួមជាមួយកម្មវិធីយើងតាមរយៈ Facebook page VD ខ្មែរ ឬតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ 092 9960000និង 081 ជំរាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលបន្តិចទៀតនេះកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្សបីរយហកសិបប្រាំនិងពិភាក្សាលើប្រធានបទលទ្ធផលនៃការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាតើការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះមានស្ថានភាពយ៉ាងដូចម្តេចអ្វីជាលទ្ធផលពីការអនុវត្តនោះតើមានឧបសគ្គឬបញ្ហាប្រឈមដែរឬទេ មានជាមតិយោបល់លោកអ្នកអាចចូលរួមជាមួយកម្មវិធីយើងតាមរយៈ Facebook Page VD ខ្មែរឬតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ 092 9960000និង 081 8830 10 65 សិទ្ធិមនុស្ស365សិទ្ធិមនុស្ស365សិទ្ធិមនុស្សសម្រាប់គ្រប់គ្នានៅគ្រប់ទីកន្លែងមកខ្ញុំបាទសុកជឿសូមគោរពនិងជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជននិងប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែស្ដាប់តាមរយៈវិទ្យុ បាទទាំង17នៅទូទាំងប្រទេសរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីក្រុមនឹងជាទីមេត្រីបាទជួបគ្នាជាថ្មីម្តងទៀតក្នុងកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្សបីរយហកសិបប្រាំនៅថ្ងៃនេះហើយនៅថ្ងៃនេះផងដែរយើងនឹងជជែកអំពីលទ្ធផលនៃការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាថាតើមកដល់ពេលនេះលទ្ធផលឬក៏សមិទ្ធផលដែលបានពីការអនុវត្តនៅអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3នេះមានស្ថានភាពឬក៏ដំណើរការនឹងទទួលបានបាននៅលទ្ធផលយ៉ាងណាហើយអ្វីជាឧបសគ្គក្នុងការអនុវត្តUPR សម្រាប់ជុំទី3របស់កម្ពុជានៅពេលនេះហើយថាតើវឌ្ឍនភាពនានាជុំវិញទៅនឹងការអនុវត្តUPR ជុំទី3នេះមានយ៉ាងណាពីកម្មវិធីនឹងធ្វើការជម្រាបជូនលោកនាងកញ្ញាដោយវាគ្មិនដែលក្រុមការងារយើងខ្ញុំបានអញ្ជើញចូលរួមក្នុងកិច្ចពិភាក្សានៅពេលនេះ កិច្ចពិភាក្សារបស់យើងមានវាគ្មិនចំនួន2រូបដែលមួយរូបគឺអញ្ជើញមកដល់បន្ទប់ផ្សាយនិងមួយរូបគឺយើងភ្ជាប់តាមរយៈវីដេអូស្កេបដោយទីមួយគឺអេដាមស្រៀងចិនដាដែលជាសមាជិកនៃគណៈកម្មាធិការបាទជាសមាជិកនិងជាប្រធាននាយកដ្ឋានសិទ្ធិមនុស្សអន្តរជាតិនិងអង្គការសហប្រជាជាតិនៃគណៈកម្មាធិការសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាលោកអៃដាមជើញមកដល់បន្ទប់ផ្សាយតែម្ដងអសូមអរគុណលោកស្រីអៃដាមបាទអរគុណអៃដាម ហើយទី2ដែលយើងភ្ជាប់តាមរយៈបណ្ដាញសង្គមវីដេអូស្កេមគឺលោកស៊ុនយុធាបាទសូមជម្រាបសួរលោកស៊ុនយុធាបាទបាទសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ហើយនិងជម្រាបសួរអេដាមបាទបាទ
còn luật xuân nhật chia cứ chia này dục này tao dùng mà tên này mà chăm đồ sật mà nụ cảm của chị hay dân thương thôi ca cho chơi cái này tệ tôn ẩm bị là tập hóa này cả nụ vọt ăn ủ xa dù bị ổ chung tị bày rồ bỏ cảm của chị rồ bỏ dân đôi đã bóng ôn dân bàn chí điệp hai ca bị chân em bị bọn bóng bốn cứ chung tị bày đại là cảm của chị bạc xong mà chết sai cứ chân em bị bọn đọc bóng bốn dù bị ổ chung tị bày đại cảm của chị dân từ tù dô nơi bê nụ cứ miền mùi rồi bà chất sập bấy hay miền ca cọt sầm gót cứ mà phê pram anu sa đà từ tua ban sập tiếng ót đà miền này chúng luôn mà rồi cái sập rầm bầy hay dương trong đằng đà tham một đọp bên ní ca anu vót anu sa tiếng ót nu đà từ tua ban pì ca đòn dụ bò pì rót đại diện sao mà chết nó sầm rạp cam bù chia dương từ tua ban là từ pho rồi có sầm đi pho lại khla dương dương đằng từ chơi tiếng ót ní hay sầm rạp luôn nên cái nhà bom pon pram mà tôi sẽ cái chốn đại công bông đại tô sơn na rư công bông tại đáp bông bôn dương ai miền chi sầm nuôi rư công miền chi mà tệ dụ bán anh trên chợ ruộng bán đại miền từ sập sơn cài sập pi cài sập buồn học sập sơn sơn nâng sơn bảy sập mũi bảy sập bầm bảy đập cột học sập bầm rư công bông bôn dương đòi chi mà tệ dụ bán nơi khăn nông bỏ ọp mà tệ dụ bán nơi lừa bàn đại sân cung facebook đại dương công bông thuê cáp sai toa ní nút cầm cài nghiêng trong nâng strong rư công lược dọc nâng cài chợ ruộng vào lúc nè dọc một bị bịa sai chỉ mỗi việc khi mình không mình tụt sai ta roll cài bình chân mà tệ vào lúc nè so mọi miền cài từ tua khâu trời ham ปาปอลบอกก็รือก็ชีวิตแท้คือห้ามปาปอลอังเปรมักสัตว์ในปีนี้ปีการไปที่หนึ่งทวีการจะประดามไปเพียซาแต่หมดดองเตะตรงตึงหนึ่งยูพีโอได้ชีวิตเทียนบอดบ่อยยืนในทั้งไงนี่ปวดทางในปีนี้ยูพีโอคือโจจมตีใบจากปีชนะปีปอนด์ดับบุ้นหมดดอลปีปอนด์มาไปใบนี่หายชนะปีปอนด์มาไปบุ้นประกอบยืนหนึ่งโจดอลจมตีบุ้นในขนมลองปีนี้ทัตตาเตียงสังคมซีเวิลกระโดดเชียร์ข้างคณะกรรมการจีดยืนเมียนการก่อสมก่อแบบน่าตื่นเลยสถานเพียบในการอวดUPR នោះជាដំបងជូនអៃដាមបាទស្រៀងចិនដាអៃដាមបាទចង់ឲ្យអៃដាមជួយបង្ហាញបន្តិចពីសមិទ្ធផលឬក៏សមិទ្ធផលនានាដែលបានពីការអនុវត្ត UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាថាតាមមកដល់ពេលនេះមានវឌ្ឍនភាពឬក៏មានការវិវត្តបែបណាដែរសូមជួយអៃដាមបាទបាទអរគុណបាទងារសើចថ្មីបងសំឡោសំរួលយសួរបងសកជាអបងយសជាបាទហើយក៏សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរានុធរៈជាទីគ្រប់សក្ការៈសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីប្រិយមិត្តជំនូនជាតិអ្នកទស្សនាក៏ដូចជាស្ដាប់កម្មវិធីកិច្ចពិភាក្សានេះឱកាសនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសជាថ្មីតាមការចាត់តាំងរបស់ឯកឧត្តមកៅរមីរដ្ឋមន្ត្រីប្រតិភូអមនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងជាប្រធានគណៈកម្មាធិការសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាឲ្យចូលរួមកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្ស365ថ្ងៃនេះក្រោមប្រធានបទមួយដល់គួរចាប់អារម្មណ៍គឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងវឌ្ឍនភាពនៃការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3មកដល់ពេលនេះតើតើយើងសម្រេចបានប៉ុន្មានសម្រេចបានអីខ្លះបើយើងគិតទៅដូចវិធីកោបានលើកឡើងគឺយើងរបាយការណ៍ជុំទី3របស់យើងដែលយើងត្រូវការពីគឺតាំងពីឆ្នាំ2019បាទក្នុងថ្ងៃទី30ខែមករា2019អញ្ចឹងមកដល់ពេលនេះវា4ឆ្នាំហើយបាទ4ឆ្នាំហើយតែអញ្ចឹងតើខាងភិក្ខុរដ្ឋាភិបាលនឹងសម្រេចបានអីហើយយើងក៏នឹងលៀងពីខាងសង្គមស៊ីវិលគាត់ចូលរួមក្នុងការអនុវត្តអនុសាសន៍ទាំងនោះបានអីអញ្ចឹងខ្ញុំពីភិក្ខុរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំនឹងជម្រាបជូនថាយើងធ្វើបានអីខ្លះក្នុងរយៈពេលប្រហែលជា 3-4 ឆ្នាំនេះមុននឹងបញ្ជាក់ជូនអំពីសមិទ្ធផលដែលរដ្ឋាភិបាលសម្រេចបានខ្ញុំសូមពេលបន្តិចដើម្បីប្រហែលជាបងប្អូនជនរួមជាតិអ្នកស្ដាប់យើងអ្នកទស្សនាយើងក៏អាចនឹងមានចម្ងល់ព្រោះយើងធ្វើការរឿងនេះយើងនឹងយល់ទាំងអស់គ្នាថាទៅស្អីទៅ UPR UPR នេះអញ្ចឹងប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់អាចនឹងមានចម្ងល់ហើយយើងខ្ញុំសំពេបន្តិចដើម្បីបញ្ជាក់ជូនថា UPR នឹងជាអីបាទអញ្ចឹង UPR នេះជាភាសាអង់គ្លេសមកពីពាក្យពេញថា Universal Periodic Review បាទអញ្ចឹងជាភាសាខ្មែរយើងហៅថាជាយន្តការពិនិត្យឡើងវិញតាមការកំណត់ជាសកលរបស់ក្រមព្រះសាសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងសំណួរយសួរថាពីគេពិនិត្យអីពិនិត្យនោះគឺសំដៅដល់ការពិនិត្យទៅលើស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសមួយបាទអញ្ចឹងការពិនិត្យនេះតាមការកំណត់នេះមានថាចន្លោះពី4ឆ្នាំកន្លះទៅ5ឆ្នាំម្ដងគឺប្រទេសទាំងអស់ដែលជាអង្គការដែលជាសមាជិករបស់អង្គការសហប្រជាជាតិនឹងត្រូវតែដាក់របាយការណ៍អំពីស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សរបស់ខ្លួននោះជូនក្រមព្រះសាសិទ្ធិមនុស្សដើម្បីពិនិត្យវិញតម្លៃអំពីស្ថានភាពសិទ្ធិមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសនោះតែខ្ញុំជម្រាបជូនថាយន្តការនេះជាយន្តការរបស់ក្រមព្រះសាសិទ្ធិមនុស្សក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែមិនមែនក្រមព្រះសាសិទ្ធិមនុស្សដែលមានសមាជិក
ហើយយើងនឹងធ្វើការសាយសពពលប្រទេសហ្នឹងមករីវីយូឬក៏មកពិនិត្រតាមជាសំណួររបស់ប្រទេសហ្នឹងទេក្រុមប្រឹក្សាសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងគាត់មានតែគេហៅថា UPR Working Group មួយក្រុមការងារUPRមកគឺគាត់ទទួលបន្ទុកខាងUPRហ្នឹងគាត់ដើរតួគាត់ជាអ្នកសម្របសម្រួលទេដោយផងអ្នកសម្របសម្រួលអញ្ចឹងគាត់ដូចជាអ្នកកាន់កម្មវិធីយើងថាតើក្នុងវេទិកាមួយហ្នឹងប្រទេសមួយគឺដែលដាក់របាយការណ៍ឲ្យគេពិនិត្យមើលហ្នឹងថាតើគាត់គ្រប់គ្រងយ៉ាងដូចម្តេចគាត់ឲ្យផ្លូវនៃការនិយាយទៅឲ្យនរណាប្រទេសណា ឡើងផ្ដោតមតិយោបល់មុនអនុសាសន៍មុននៃអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងប្រទេសដែលចូលរួមនេះគឺប្រទេសគាត់ចាប់អារម្មណ៍ថាប្រទេសមួយឬថាកម្ពុជាចូលរួមដាក់របាយការណ៍ជុំទី3អញ្ចឹងថាប្រទេសណាខ្លះគាត់ចង់ចូលរួមចំណាប់អារម្មណ៍ឬក៏ផ្ដល់អនុសាសន៍មកឲ្យកម្ពុជាអញ្ចឹងគាត់ចុះឈ្មោះជាមួយនឹង UPR Working Group នឹងមកបាទអញ្ចឹងក្នុងចំណោម193យើងថា192 ប្រទេសប្រមាណគាត់ចាប់អារម្មណ៍គាត់ដាក់គាត់ចុះឈ្មោះមកថាគាត់ចង់ចូលរួមនៅក្នុងដំណើរការពិនិត្យរបាយការណ៍របស់កម្ពុជា អញ្ចឹងដូចជុំទី3នេះគឺយើងមាន 73 ប្រទេសចូលរួមហើយលោកពិធីករបានលើកឡើងគឺបានផ្ដល់អនុសាសន៍មកឲ្យយើងចំនួន 198 ទាំងអស់ហើយកម្ពុជាយើងជាចុងក្រោយគឺយើងសម្រេចយក 173 និងសូមធ្វើការកត់សម្គាល់ចំនួន 25 អនុសាសន៍បាទនេះជាសារបានពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងយន្តការមួយនេះហើយបញ្ជាក់ជូនថាអនុសាសន៍ដែលផ្ដល់មកឲ្យប្រទេសមួយមួយដែលថិតក្រោមការពិនិត្យហ្នឹងឧទាហរណ៍ដូចកម្ពុជាហ្នឹងមិនមែនជាអនុសាសន៍របស់ អង្គការសហប្រជាជាតិគឺប្រទេសមិនថាតំណាងទូតដែលប្រចាំនៅហ្សឺណែវហ្នឹងគាត់ចូលរួមហ្នឹងគឺគាត់ផ្ដល់អនុសាសន៍ក្នុងនាមជាប្រទេសបោះគាត់អល់អនុសាសន៍អញ្ចឹងបានយើងមើលនៅក្នុងរំអាយការណ៍នៅក្នុងឯកសាររបស់ក្រុមប្រឹក្សាសិទ្ធិមនុស្សហ្នឹងនៅក្នុងអនុសាសន៍មួយគឺគេបានបង្ហាញថាគេដាក់ឈ្មោះប្រទេសនៅខាងក្រៅហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងមកជាអាចថាវាជាអនុសាសន៍របស់ប្រទេសដទៃដាក់មកឲ្យយើងហើយខ្ញុំជំ
bàn thế chẳng bàn hai bàn bàn kịp đó sức tại ai bật tê để khách cầm cá pin đất nuôi anh chỉ biết phải chạy bật tê thì hay cái hai ta state under review SUR nè chẳng bật tê nó có miếng sức pin lên không ca từ tua rồi có cả sầm có anh nó sang để đo máu nè chẳng mà rồi ca sầm mấy dương chẳng vô bà mang cả bán đây nông niêm chỉ đoạt thập tài mùi còn bên tai làm ra cầm chứ dương vô mà rồi chặt sầm mấy dương vô tháp biết xong xong bạn chẳng ở bài mà với khách ta dương sầm bạch bàn ấy khác không chấm nó mà rồi chặt sầm mấy này đại dương từ tua vô này chập tháng pì ពីពាន់19មកដល់ពីពាន់23នេះខ្ញុំគាត់ចែករំលែកទី1ជំរាបជូនថាក្រៅពីយើងទទួលបានអនុសាសន៍ទាំងអស់នោះយើងបានធ្វើរៀបចំសិក្ខាសាលាដោយសហការជាមួយឧត្តមស្នងការទទួលបន្ទុកសិទ្ធិនុបច្ចាំកម្មជាយើងហៅកាត់ថា OACHR ហ្នឹងបាទគឺយើងបានចែកធ្វើសិក្ខាសាលាផ្សព្វផ្សាយផងបែងចែកអនុសាសន៍ផងមានន័យថាហៅគ្រប់ ទាំងกระทรวงស្ថាប័នរបស់រដ្ឋាភិបាលទាំងសង្គមស៊ីវិលទាំងតំណាងទូតមកចូលរួមអង្គសិក្ខាសាលានោះដើម្បីទី1យើងផ្សព្វផ្សាយអនុសាសន៍ទៅដល់ពួកគាត់ទី2យើងបែងចែកថាតើអនុសាសន៍ទាំងអស់ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងกระทรวงស្ថាប័នណាខ្លះដែលមានសមត្ថកិច្ចក្នុងការអនុវត្តអនុសាសន៍ទាំងបាទចឹងក្រោយមកយើងក៏បានក្រោយពីលទ្ធផលនៃការសិក្ខាសាលាយើងក៏បានចែកអនុសាសន៍ទៅឲ្យกระทรวงស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធដូចជាក្នុងកំ
bấy mối dương cơ đại lý khách sinh hà xong là tập hoa này cả anh hoạt động bó cơ xuống thả bán mình sẽ mặt tập cảnh nó và chẳng hai bàn dương bổng hồ là tập hoa nói dương bàn thôi chỉ là bài cá mối đại dương chạy tốc thả chỉ là bài cá phẹt cả đà nạt để dương sẵn rạch trong khai tổ lá cho năm pin qua một phẩy mùi bà giờ dương chỉ tụ tới dương miên là bài cá phẹt cả đà nạt tay sẵn rạp cam bà chí sẵn rạp cả nạ cam bà thị ca sẽ thử một cam chứ dương thua là bài cá phẹt cả đà nạt ấy dương ở miên bẩm nón bà chung tới cơ lông bậc xa sẽ thịm nụ tê dương thua nít nông nơi dương tam đàn cả nó vọt tam đàn cả nó vọt nó sạc tiếng đồ chẳng nhầm hai lai chẳng nói mai chẳng nối tê ưu tiêu thà để dương thua bán khơi lắc tập hoa tay mà đòn nhưng mà tiêu thà miên ăn sạc mà chẳng nối bẹp bọn chừng môi nâng tà lạc cả khi xin ai cam bà chí bọc cá tà lạc cả đầm bọn xa lao tô đầm bọn bà chẳng nông chăm bí bọn mà phấy dương khơi lắc tập hoa tay mà đòn cái vì sao thô nơi đây thì phần bấy nhiêu mấy sao thô bấy thì ban bạc cả năm năm bị bom một thời để chấp làm nào cả vì ngày tìm mối khai mới sao năm bị bom một thời mà đối với sao thô đầm bom nơi hết bản đầm bom nơi khai bờ sài nút nắng khai bom khổ bom anh ấy là phá dương khơi như tay mà đòn ba hay bẹp con chỉ mối đường bay hà đầy thuyền cầm nai từ mông đầy thuyền dương khơi tha chấp nhưng mua rọt từ trong khai tổ la đại dương từ tua ban là bài cá phơi cá bị bom một thời mối nó dương khơi nha cả xuống đây đấy sầm rách mà sầm tập phá cho nó nè rừng cá cho mình chỉ đầy thuy đầy dương cổ đau dương miền cũng bơi lên các bạn đây hay thầm cho năm people một hơi muối nó cứ sầm lại bàn chiên cá sập thịt rồi hả hay pan cá hoặc xuống này đấy cho bạn lót cứ đứng
nâng mình chọp cá cho mình chi đấy nó cứ trầm chán lắm pi pom mà phải bày này chẳng sao mà tập hòa lấy ai nâng sầm rạch là tập hòa lại nâng sầm rạch chẳng sao thì buộc ở đây bao nhiêu thì bơm lên các bà đấy bảo vì sai sau khi bị ba coi dương từ tu ban là tập hòa cuối cọ sầm cổ cứ xuống sau khi bị ba để chia sẻ nát thì cá bỏ đi đặt tại ba lưu vì sai sau khi ba nó cứ miên than cá như được sắc cô nhiều bài chỉ bảo nó nâng cá lưu cầm buộc vì sai sau khi bị ba nó cam bị chi đại dương khơi ពលរដ្ឋមានជាបន្តបន្តពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបើកការដ្ឋានសាងសង់មន្ទីរពេទ្យណាការបង្កើនយើងហៅថាការបណ្ដុះបណ្ដាលគ្រូពេទ្យហើយយើងឃើញការជ្រើសរើសគ្រូពេទ្យទោះបីជាយើងស្ថិតនៅក្រោមស្ថានភាពមួយដែលលំបាកដោយកម្រិតសារកូវីដហើយយើងឃើញបច្ចុប្បន្ននេះសារសង្គ្រាមរុស្ស៊ីអ៊ុយក្រែនទៀតក៏ប៉ុន្តែការជ្រើសរើសគ្រូពេទ្យហើយនឹងគ្រូបរិញ្ញានេះនៅតែជាអត្ថភាពអាហ្នឹងហើយដែលបង្ហាញពីការយកចិត្តទុកដាក់របស់រដ្ឋាភិបាលទៅលើវិស័យសុខាភិបាលហើយយើងវិស័យសុខាភិបាលនេះយើងត្រូវយល់ថាវាជាសិទ្ធិសង្គមណាសិទ្ធិសង្គមអញ្ចឹងសិទ្ធិសង្គមនេះវាអាចរីកចម្រើនទៅបានវាពឹងពាក់ទៅលើវិស័យសេដ្ឋកិច្ចសេដ្ឋកិច្ចយើងខ្លាំងទើបយើងអាចមានលទ្ធភាពយើងមានលុយកសាងមន្ទីរពេទ្យយើងមានគុតគង់សំប្រាក់សុខាភិបាលអីឡាក់នឹងឡាក់ណាពាក់ព័ន្ធជាមួយសំសុំមកចំណិតទៀតតាមពិតវាមានច្រើនណាបាទបាទអើយពាក់ព័ន្ធដូចជាសិទ្ធិអ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាទោះបីជាយើងមានតាមពិតអនុសាសន៍ពីអគិឲ្យយើងស្នើឲ្យយើងធ្វើវិសោធនកម្មរដ្ឋធម្មនុញ្ញយើងដូចជាទទួលស្គាល់អពីពីអ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាធ្វើច្បាប់ប្រឆាំងការរើសអើងទទួលស្គាល់អត្តសញ្ញាណ gender ក៏ប៉ុន្តែថ្មីប៉ុន្តែយើងធ្វើអត់ទាន់បានក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែមានរឿងរ៉ាវច្រើនដែលយើងសម្រេចបានមិនថាវាអាចជាធៀបផ្សំដើម្បីឈ្មោះទៅដល់ចំណុចមួយដែលយើងដែលគេផ្ដល់អនុសាសន៍ដែលយើងទទួលយកនោះដូចជាក្រសួងស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធជាពិសេសដូចក្រសួងកិច្ចការនារីនឹងក៏មានផែនការសកម្មភាពច្រើនដើម្បីដែលបានផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ទៅដល់អ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាជាពិសេសដូចជាក្រមស្ត្រីស្រឡាញ់ស្ត្រីណាក្រមស្ត្រីស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នានឹងគឺត្រូវបានគេចាត់ទុកថាជាក្រមអត្ថប្រយោជន៍ងាយរងគ្រោះក្នុងផែនការសកម្មផែនការរបស់ក្រសួងកិច្ចការនារីណាក្រសួងអប់រំក៏អញ្ចឹងដែរបានបញ្ចូលកម្មវិធីសិក្សាពាក់ព័ន្ធជាមួយ gender អត្តសញ្ញាណ gender ការបង្ហាញ gender ហ្នឹងទៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សាអប់រំហ្នឹងវាសុទ្ធតែជាចំណែកដើម្បីសម្រេចទៅបានថ្ងៃណាមួយឧទាហរណ៍ត្រូវការធ្វើច្បាប់ទទួលស្គាល់អ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាវាត្រូវការចេញពីការបណ្ដុះបណ្ដាលការអប់រំការផ្សព្វផ្សាយខ្ញុំសូមហាយឡាយចំណុចប៉ុណ្្នេះសិនបាទសូមបាទបាទអរគុណអៃដាមអៃដាមអាចបញ្ជាក់បន្តិចពីស្ថាប័នដែលគណៈកម្មការជាតិបានថាជាអ្នកដែលបំពេញការងារឬក៏យកអនុសាសន៍UPR យកទៅអនុវត្តមានស្ថាប័នណាខ្លះហើយបើមើលពីសមិទ្ធផលដូចអៃដាមបានលើកឡើងឃើញមានសមិទ្ធផលជាច្រើនប៉ុន្តែស្ថាប័នផ្សេងៗទៀតសមិទ្ធផលរបស់ពួកគាត់យ៉ាងម៉េចដែរស្ថាប័នណាខ្លះដែលមានអ្នកធ្វើនៅបាទបាទអរគុណអញ្ចឹងក្រោយពីយើងទទួលបានអនុសាសន៍មកយើងសិក្សាទៅគឺថាមានក្រសួងស្ថាប័នចំនួន17បាទ17ដែរហើយនៅក្នុងវិស័យដែលគណៈកម្មការសិទ្ធិមនុស្សបានបែងចែកហ្នឹងវាហូរទៅដល់34វិស័យហ៎វិស័យតូចតូចបាទដើម្បីវាលំអិតឲ្យច្បាស់ចំពោះក្រសួងស្ថាប័នមួយមួយគាត់ងាយស្រួលយកទៅក្នុងការអនុវត្តអញ្ចឹងខ្ញុំលើកមកដូចជាក្រសួងអប់រំវិស័យដីធ្លីហ្នឹងក្រសួងដែនដីវិស័យសុខាភិបាលក្រសួងសុខាភិបាលវិស័យអប់រំក្រសួងអប់រំអីចឹងទៅនឹងមានវិស័យជាច្រើនទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងក្រសួងមហាផ្ទៃបាទក្រសួងមហាផ្ទៃនិយាយទៅ17ក្រសួងស្ថាប័ននេះគឺវាច្រើនវាច្រើនបាទសិនតែគ្រប់រឿងបាទដូចក្រសួងមហាផ្ទៃវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិក្រសួងពលរដ្ឋមានពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់សិទ្ធិទទួលព័ត៌មានបាទក្រសួងទូរគមនាគមន៍ពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់ទូរគមនាគមន៍ក្រសួងការងារពាក់ព័ន្ធនឹងពលកម្មកុមារច្បាប់ស្តីពីសហជីពគណៈកម្មាធិការសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាក៏យើងមានដែរក្រសួងការបរទេសក៏មានដែរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យយើងទទួលយកឬក៏ផ្ដល់សេចក្ដីបានបន្ថែមទៅលើលិខិតទប់កមួយចំនួនដែលយើងអត់ទាន់បានផ្ដល់សេចក្ដីបានហើយជាពិសេសគណៈកម្មការសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាយើងមានអនុសាសន៍មួយដែលយើងបានធ្វើការងារយ៉ាងសកម្មគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបង្កើតស្ថាប័នសិទ្ធិមនុស្សជាតិហើយរឿងនេះក៏មានការវិវត្តបើតែមកដល់ពេលនេះយើងអត់ទាន់បានបង្កើតគណៈកម្មាធិការជាតិសិទ្ធិមនុស្សក៏ពិតមែនក៏ប៉ុន្តែដំណើរវិវត្តនៃការតាក់តែងច្បាប់នេះគឺមានការវិវត្តគួរឲ្យកត់សម្គាល់មែនទែនហើយយើងបានធ្វើការងារនេះយ៉ាងជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងការិយាល័យឧត្តមស្នងការ OICHR ប្រចាំកម្ពុជានេះជាមួយនឹងវេទិកា Asia Pacific នៃស្ថាប័នសិទ្ធិមនុស្សជាតិដែលមានមូលដ្ឋាននៅអូស្ត្រាលីដែលគាត់ជាស្ថាប័នមួយដែលដើរតួនាទីសម្រាប់ជួយដល់ប្រទេសនៅអាស៊ីប៉ាស៊ីហ្វិកនេះដើម្បីបង្កើតស្ថាប័នសិទ្ធិមនុស្សជាតិអញ្ចឹងប្រទេសណាដែលចង់បង្កើតអាចតាក់ទងគាត់បានហើយគាត់នឹងផ្ដល់ជាជំនួយបច្ចេកទេសជាពិសេសគឺជំនាញទៅលើការមើលច្បាប់នឹងថាតើធ្វើច្បាប់នឹងយ៉ាងម៉េច
ao bị sập tận những công ca ti cầm pari bà bà hay hiện các sản phẩm cốt bất chỉ chui dương mềm cốt chui ao bị đại bị chừng np để miễn covid dương trong chơi cốt bị chung pe nát cốt châu luôn tam để online phần ta là pe than phe thu sáu bị covid cốt học một toàn một đào sập mà dương miễn cái bị chung bị sát cứ cốt một toàn để mà đang mình chơi chủng lý đang hạn kẹt là dụ đầu hay ai nó cứ dương cốt màu tóc là đang là bị phe xa cho mũi dương bà bà ở con này đầm mà primer ban sập nơi cả bằng hai chục năm pe លទ្ធផលឬក៏សមិទ្ធផលនានាអំពីការអភិវឌ្ឍអនុវត្តយូពីអររបស់កម្ពុជាជុំទី3ងាកមកខាងសង្គមស៊ីវិលវិញបានលោកយុទ្ធជាតេតងតឹងនឹងលទ្ធផលឬក៏សមិទ្ធផលដោយដែលអាចដំបានលើកឡើងឬក៏ការអង្កេតឬការមើលឃើញរបស់លោកនៅខាងសង្គមស៊ីវិលយ៉ាងម៉េចដែរតេតងតឹងនឹងលទ្ធផលនៃការអនុវត្តនេះបាទបាទសូមអរគុណ លឺខ្ញុំទេបាទបាទលឺច្បាស់បាទសូមអញ្ជើញបាទបាទបាទសូមជម្រាបសួរប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់ស្ដាប់ហើយនឹងជម្រាបសួរអាដាមម្ដងទៀតបាទមុននឹងឆ្លើយសំណួរនេះបាទខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបើកបួងកញ្ចក់បន្តិចសូមជម្រាបថាប្រទេសកម្ពុជាយើង UPO ឬក៏យើងហៅជាភាសាខ្មែរហ្នឹងហៅថាការពិនិត្យជាសកលតាមពេលវេលាកំណត់ហ្នឹងជាភាសាខ្មែរហើយយើងហៅជាភាសាអង់គ្លេសងាយស្រួល UPO ទៅបាទដូចអាដាមបានជម្រាបអញ្ចឹងជុំទី3នេះយើងបានចប់ហើយឥឡូវនេះជុំទី4កំពុងតែចាប់ផ្ដើមដំណើរការហើយបាទជឿជាក់ជុំទី4ហើយទន្ទឹមនឹងហ្នឹងខាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលហ្នឹងក៏មានករណីកិច្ចមិនមែនជាកតាបកិច្ចបំពេញត្រូវតែធ្វើទេបាទជាករណីកិច្ចមួយដែរដើម្បីចូលរួមក្នុងការដាក់រំលាយការទន្ទឹមនឹងដោយអាដាមជំនាញខាងដើមអញ្ចឹងគឺរដ្ឋាភិបាលក៏មានរបាយការណ៍មួយដាក់ទៅក្រមការងារហ្នឹងហើយក៏មានរបាយការណ៍ពីផ្សេងទៀតដែរដែលក្នុងហ្នឹងគឺរបាយការណ៍ខាងអង្គការសង្គមស៊ីវិលយើងខ្ញុំនេះក៏ជាដាក់របាយការណ៍តែមួយដែរទៅតាមវិស័យការងាររបស់ខ្លួនដែលធ្វើឧទាហរណ៍ដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិកម្ពុជាមកសូមកនេះគឺយើងដាក់នៅក្នុងជុំទី3ហ្នឹងយើងដាក់របាយការណ៍ដល់ទៅ4ផ្សេងគ្នានោះបាទគឺរបាយការណ៍ស្ដីពីសិទ្ធិសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិរបាយការណ៍ទាក់ទងទៅនឹងសិទ្ធិសេរីភាពនៃការបញ្ចេញមតិរបស់បងប្អូនកម្ពុជាខ្មែរក្រោមហើយនឹងរបាយការណ៍ស្ត្រីអ្នកសិទ្ធិភាពដូចគ្នាហើយនឹងសិទ្ធិទទួលបានការជំនុំជម្រះដោយយុត្តិធម៌បាទហើយយើងសម្រាប់អង្គការសង្គមស៊ីវិលឥឡូវយើងត្រៀមខ្លួនរួចរាល់ហើយក្នុងការដាក់របាយការណ៍នេះដោយរបាយការណ៍របស់យើងនឹងគឺផ្អែកទៅលើលទ្ធផលដែលយើងបានតាមដាននិងខ្លំមើលនៃការអនុវត្តនៅអនុសាសន៍ដែលរដ្ឋាភិបាលបានទទួល173ពីជុំទី3ហ្នឹងថាគាត់ធ្វើបានដល់ណាហើយវិស័យណាដែលធ្វើទៅបានវិស័យណាដែលមិនទាន់បានធ្វើហើយមានវិស័យខ្លះក៏មិនត្រឹមតែមិនទៅមុខឬក៏នៅស្ងៀមវាអាចទៅក្រោយវិញអាហ្នឹងបាទហើយយើងនិយាយសួរស្ដាប់បាទតកតងទៅនឹងសំណួររបស់លោកអ្នកសកលសំរួលថាតើអង្គការសង្គមស៊ីវិលមើលឃើញយ៉ាងណាខ្លះតកតងទៅនឹងលទ្ធផលបាទជាអនុមោទខ្ញុំសូមទៅអរគុណដល់ខាងរដ្ឋាភិបាលដែលលោកខិតខំប្រឹងប្រែងណាពីតួបីជាកូវីដកើតឡើងនៅក្នុងកំឡុងពេលការអនុវត្តអនុសាសន៍យូរជុំទី3នេះប៉ុន្តែឬអាដាមបានទីប្រកខាងដើមជាងគឺសមត្ថផលតកតឹងទៅនឹងវិស័យខាងតឡាការហើយនឹងយើងមានគេហៅតឡាស្លាតួប្រចាំតំបន់ហ្នឹងគឺមានបង្កើតឡើងដល់ទៅ3សម្រាប់យើងខ្ញុំវិញខ្ញុំឃើញយើងសូមលើកទឹកចិត្តបើសិនជាអាចឬកើតឲ្យបានថែមទៀតពីព្រោះ3ហ្នឹងមិនដែលជាតំបន់ហ្នឹងគឺមិនធានាថាដំណើរការនៃការមកដាក់ពាក្យឬក៏ការចង់ទទួលបានយុត្តិធម៌ហ្នឹងគឺមិនទាន់ស្រួលនៅឡើយទេបាទពីព្រោះយើងទី1យើងត្រូវការចំនួនក៏ប៉ុន្តែយើងក៏ត្រូវការគុណភាពដែរបានន័យថាក្នុងការផ្ដល់យុត្តិធម៌គឺយើងធ្វើយើងអត់ត្រូវការចំនួនទេយើងត្រូវទន្ទឹមនឹងយើងត្រូវការចំនួនប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាគុណភាព
quân hiệp này cả bắt đầu như thế chun ở bên chia bờ ruộng có dương thời cả này chứ ở kiêng hàng sự công sự vật lớn cứ dương mưa khứ nhầm phi chậm nuối này cả thôi ở vị sai như thế nó chết đó là bên chia bờ ruộng bên tay là tâm là nó dương chọn bàn ao cả quân hiệp này cả bắt đầu như thế chun bên chia bờ ruộng cứ bàn lo và xa chiêng chiêng đi từ tiệt bạc này cứ chia cả mưa khơi như đó và kẹt đường rồi bỏ sân khung gì vớ lại dương mưa khơi như thế nhưng vì vọt từ một mến của mình tới chia cả vì vọt từ một mũi mình toàn đại dương tour cho bàn mà rối kia rối đại dương ai như vậy bàn đã từ bàn hai sập kia rồi bà hai kẹt đường thân đơn vị sai cả cho mình chỉ đây thì dương khơi như rồi thành lá lục khát khóm ở dương sông lục thực chất ao rồi phải ba lục mình tự mà to thôi to tiết còn mình ta chỉ cá cặp sông cua rồi bao mình chợ mình tự xin lưu vào ông ca sông công gì qua lại thuê ca lên đường xài nên dương khơi như thế kẹt tôi tên ca cho mình chỉ đây thêm rồi bao ở bong ôn ở bên chia phôi rọt trên chợ đào mà cái tay cứ nơi miền là bươn dứt là lòi hai chia khang khang đang đây bỏ bong bao nó quạt cùng phong tại miền chầm luôn rồi chẳng ná cùng phong cho biết mình đăng rồi chẳng ná còn dương sông ở lưng cực chợ ở đây rồi bả thì mới cứ đọc sài chun ở bên chia phù rót ở bán lươn đó là giờ thì thua ở qua đây bán lươn là bây giờ ở đây thì là bỏ qua đây chỉ đây dương đang xẹp với bong bao bên chia phù rót trên chuyện đó thì tại nên cứ đây bây là bỏ qua nó cứ mình thầm thấy chưa cả lại chưa tin sự cả đã vô chia có chưa cả lại mới lại có thành châm từ bắt đầu thì thành châm cửa xa bỏ qua còn đây bạn hãy kể thông thân ở bên sai xem cái đôi chia này sẽ là những cái đôi khi ấy chuyện đó nó cứ dương sông rồi thầy bác đại thì tôi vô ăn sát thì tôi nên nghe sản phẩm được nghe đào tư cùng muốn chụp lọt nâng đại bàn một vị ca bị lật chung thì bởi nâng bà chứng nhưng sau mai rồi thầy bị bác tôi dẫn ná vô ăn sát đại thì tôi vô lúc vô mà tôi chỉ chụp đảm bây bất tiện đặc biệt ở miền ca bằng hai thẻ ra thầy bá bất chỉ tự do nâng phứa an hoàn toàn là bây giờ thầy bá lớn do cả nâng từ bằng hai công ca như có đôi chia đôi ai đam hiểu sáng công phật xa sức mà nâng là bây bằng hai từ hàng công nâng ha ở thầy bá bất chỉ tự do hết phứa bàn mẹ và cứ như thầy thu dạng nào bất thế giới nước miền cho bà tự tu score là nhẹ sàng phê đôi khi hay là nhẹ tương tự là nhẹ đại là trong bán gender để quạt sự nhẹ kiểu này cũng khi mua thì họ bản thân chỉ quạt chia cả máu chỉ hit for reconstruct vận tải gender và quạt cứ quạt chia nhẹ sự nhẹ kiểu này thay quạt chia một nước phê đấy phần phát cứ quạt miền sự nhẹ kiểu này cứ bất thế cảm chia những thứ tại miền thôi cho bà mỗi tự tu score anh chàng hay là miền ở vị sai tại tôi nên đôi chia ca lưu cầm phu ở miền ở phía xa kia thì biến sự trai bờ đó nên cứ phòng toàn an ở ward ban chia cô chỉ ti bên chân là cái gì bên đây tôi chia chẳng nào cái đó dương nhân sông mà lưu cứ chờ ở hàng ở riêng tham bị ba chia chia cơ xuống là đẹp quan thôi chẳng nào lưu cầm phu vị sai gender là của tây cam chia chia sẻ trai là không vị sai không niềm chia sẻ sinh nhật chân ba hơi tệ tương tên nâng xa bán sẽ nâng chiếc dương khá nhóm chia sẵn cung sử vớt dương khá nhóm đăng thay rộp thay bà lưu khát khom thưa sẽ kể đây bình chú bạp sẽ đây phí xa bán lý bánh tế dương khá nhóm chia ổng ca sẵn cung sử vớt ở miền trầm hô mùi thay bởi sinh chia sẽ thay nập hiếp sức mà nước nâng khá nông bởi tế dương mình toàn cửa rốt bàn là lòi thế khang dương nhóm cơ thể đôi chia mình toàn chăm bạch thử miền sát ban sẽ tổn thương tế bị phù ta dương miền sát ban đang ban nói bị bách ba sân chỉ nơi không vật tế dương miền phải nhà sẽ chỉ cho ra bờ nhóm ai chờ phép ban ha phải nhà sẽ mình được bao nhiêu mà dương cả lấy mưa từ mưa cái hơi thở dân ca là bon ca sao thì chia tiền mẹ đi ca bị sẹt tiền Yunaka tại cái hậu thế đã cái nhà cam cá sinh nước đại miệt không sự thi sinh nhà xây bị sinh phôi và sinh được bài sinh cùng một cái xe tay vật thôi cứ cái ao ăn xa nhưng trở nó hơi kia toàn
tua school tha sit manuk nơ trong prateik Kampuchea mien phiep lo pa sao pi mot chnam te mot chnam te ba sen chi jeung collect mue ansa ko doy chi robai ka robo ongka ne tam nan ka anuvat sit manuk seing seing robai ka robo ongka sit manuk dai thveu ka trong srok ei tam robon sit kdai ni keu jeung nơ mon toan ban anuvat te tam avai dai jeung ban sanya nơ trong ratha thom manu jeung na loi te pi pu ba sen chi jeung cái lệnh mới thao tác và tiếp Campuchia nó bắt đầu sẽ chạm bắn từ lưu thị trường anh ta trên luôn một màn nơi không và tiếp ASEAN nhóm như vậy thao và tiếp Campuchia dương bắt đầu chăn chinh kỳ bắt đầu chăn kỳ hai bờ dương cái lệnh mà mới ra thông một đường như vậy rồi sự thị trường nhà tiếng lai nè đại group xích lưu cầm phu xích mà nước cứ ra thông một đường dương cứ từ tua chôm ăn vọt bảy to tay mà đồ bà bạn chân chân đi hơi bạn chỉ dừng sau mày thì là thầy ba lục kết cứu bạn nhà xem menu ở bàn ở shop tới tam sẽ thích nhà tiền cầm buôn hay nâng ở quay để niêm chay nâng rạp rạp thắt thom menu nhập quả dương hướng bậc cao sẽ bán xem menu chết nhưng cơ thể mình mệt chưa bạn nhà thì kiếp cứ thôi dạng na លោកអ្នកគិតអញ្ចឹងទេគិតថាការចូលរួមមតិក្នុងកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្ស365គឺមានប្រយោជន៍បើអញ្ចឹងមែននោះនៅចាំដល់ណាទៀតសូមទូរស័ព្ទមកលេខ092 9960 00និង081 88 1065បាទទស្សនិកជននឹងប្រិមិត្តកំពុងតែទស្សនាកម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្ស365ឬក៏កំពុងតែស្ដាប់កម្មវិធីសិទ្ធិមនុស្ស365ហើយប្រធានបទដែលយើងកំពុងតែលើកយកមកជជែកនៅពេលនេះគឺលទ្ធផលនៃការអនុវត្តអនុសាសន៍ UPR ជុំទី3របស់កម្ពុជាហើយលោកនាងកញ្ញាបងប្អូនប្រិមិត្តយើងបានជ្រាបនៅការលើកឡើងអំពីសមិទ្ធផលនានាដែលរាជរដ្ឋាភិបាលឬក៏ការសង្កេតឃើញរបស់សង្គមស៊ីវិលអំពីលទ្ធផលនៃការអភិវឌ្ឍអនុវត្តហើយហើយនៅពេលនេះដោយសារតែមានប្រិមិត្តយើងមួយរូបគាត់បានមានជាសំណួរចង់សាកសួរបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមលើកយកនៅការលើកឡើងរបស់គាត់បន្តិចសិនឈ្មោះអ្នកនៃគាត់ជាមីស្តាយគាត់បានលើកឡើងថាក្នុងចំណោមក្រសួងស្ថាប័នទាំង17តើក្រសួងណាខ្លះដែលអនុវត្តបានល្អជាងគេហើយក្រសួងណាខ្លះដែលពុំសូវអនុវត្តបានល្អក្នុងការលើកស្ទួយសិទ្ធិមនុស្សនៅកម្ពុជាបាទនៅសំណួរនេះពីប្រិមិត្តវិញរបស់កណនីជាមីស្តាយជូនអេដាមអេដាមឆ្លើយតបយ៉ាងណាសូមជើញបាទបាទអរគុណហើយក៏សូមអរគុណចំពោះម្ចាស់សំណួរចំពោះសំណួរដ៏ល្អនេះតាមពិតយើងមិនដាក់បន្ទុកថាក្រសួងស្ថាប័នណាធ្វើល្អជាងគេក្រសួងស្ថាប័នណាមិនសូវបានធ្វើព្រោះយើងដឹងហើយថារឿងសិទ្ធិមនុស្សនេះគឺជាវាសង់ឡើងថាជា cross cutting issue មានន័យថាមិនមែនណាម្នាក់ធ្វើបានតែឯងនោះទេដើម្បីលើកកម្ពស់នឹងការពារសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងវាត្រូវការការចូលរួមពីគ្រប់ភាគីពាក់ព័ន្ធទាំងអស់អញ្ចឹងរាល់សិទ្ធិមនុស្សវាត្រូវការការពឹងពាក់អាស្រ័យគ្នាទាំងសិទ្ធិពលរដ្ឋសិទ្ធិនយោបាយវាពឹងពាក់ទៅលើសិទ្ធិសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវប្បធម៌សិទ្ធិសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវប្បធម៌វាសិទ្ធិនយោបាយអញ្ចឹងវាស្ទើរតែបានចូលរួមអស់ហើយសង្គមស៊ីវិលក៏បានចូលរួមដែរក្នុងការលើកកម្ពស់សិទ្ធិអ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នានេះក៏ប៉ុន្តែបើយើងពិនិត្យមើលទីមួយយើងមើលពិនិត្យមើលបរិបទសកលមានប្រទេសប្រមាណជា20ទេដែលអាចដែលបានធ្វើច្បាប់នេះធ្វើស្គាល់អ្នកស្រឡាញ់ភេទដូចគ្នាក្នុង20ទៅ30ប្រទេសទេក្នុងចំណោមប្រទេសបើយើងនិយាយប្រទេសទាំងអស់វាក្នុង200ប្រទេសជាងបូកទាំងប្រទេសមិនមែនជាសមាជិករបស់អង្គការសហប្រជាជាតិអញ្ចឹងវាមានតិចតួចនៅឡើយហើយណាមួយយើងបរិបទកម្ពុជាអ្នកធ្វើការលើ
sức nhạc sản ánh phê đôi kia nên nhóm chú phía xa chứ mỗi con ở phía tỏa hay có còn tựa score đây có tha bởi dễ hướng sức nhạc sản ánh phê đôi kia chứ mỗi nâng cổ xa mà chứ nuốt có tha ấp anh hát ấy ở bộ con còn đang thử ấy thử tẩy bởi tay còn dễ bạc con gọt bạc cổ xa gọt bạc xa nhìn gọt gọt bàn mỏng mình thấy tha gọt nơi miền ở rõ mùi tựa gọt bàn tha mình cú na con gọt chỉ sấy bà chỉ tựa sản ánh sấy con gọt chỉ pro sắc bà kia bạc bạc rồi có quạt miền trời đất thằng từ sài gòn vào rồi cái này chẳng quạt khai quạt cái thao rương nên cứ chỉ rương để thôi quạt khăm cái mình thôi quạt khăm cái mà tham miền câu chẳng tới chỉ rương khăm cái mà mình chẳng ai ai nâng anh nâng bia mua than này mua than của bên này bắp thô tầm niên tầm lọ bảo tây cam chứ cứ lọ rồi chứ nam mày nghe đại miền câu sẽ đi cái thao ô câu đừng tôn phồn được hiệp điệp xa anh nào cũng khai chỉ một bốn lõ chỉ mười câu thai con thai trái thai ở bụng đáy bị chặt tổng thương bệnh nhẹ đàm miên con trót cái thai con nâng khai tại chỉ phát đầy đỏ lõ chỉ mê cửa xa rộng xin chẳng chấm cửa xa ấy chẳng tử có phần tái đọc bê việc trẻ khi mà bình bố rõ có tới chưa trẻ đặc thay chi nửa ri bánh nửa ri có tới chưa trẻ đặc bố rõ vẫn có thể thua cho bạn bán thế chẳng dương thật cao bê bởi lì nhưng thật cao bê bởi lì đàm bây bình truyệp ở con vô tha nơi lơ bị phốp lô dương nè nơi lơ phốp hai đây dương nè cai bị bỏ ra nông thật đấy cứ dương miên nẹt sản lạnh phải đôi khi miên vót từ miên nơi chìm mùi dương chẳng bị thời ca pe pe lý ở cọt từ tua dọc bàn từ tua dọc bảo cọt từ tua dọc bàn nó bị đi chẳng ngay khỏi tới à dương trong phơi chợ bạc thứ ấy có phải con chạy từ tua dọc bàn này chẳng nông cạn này giờ dương khơi nhé dương thơ chạy nhát man mẩn men để sang xuống sạp bàn cọt thôi để tay ca sắc xa sao chiều tới bị thơ to luôn thiếu bàn lược lang ông phô là áp từ lơ miên bị thi cho bị ai đó biết nhạc sản phẩm đôi khi lên Facebook nhưng mơ tới comment miền ca còn trố có hộp bàn tay còn nơi tầm miền ca thì còn bị ngôn ngữ bị ảo số chỉ trả được không comment rằng mà ai làm trong này chỉ ai chỉ ông bà xã được chụp ảnh nhà và chôm còn ông ca nó vót anh nó sa tiệt tôn rằng gender đại thế hai ở phần này same tiệt copy gender ca anh nó vót anh nó sa nó ai miền ông bà xã đôi khi bạn đôi khi bạn biết được có dạng mạnh đại đồng anh nó sa đó tây tiết dương mơ đôi bóng như chỉ bàn lực dương bậc cao sầu thôi nằm bán bán bởi ở toàn cục khoản thì hay cứ xuống như để thốt to lại chia sẻ nát thì cao đó thả ba tuần tụng lời ca nghe còn lúc nửa bài ca lại gọi bà chú nó thay nửa pê để dương mới lát tập tiếp dương nó bậc cao thay em tiền mình thầm ta sầu thôi ra nhưng khơi quạt thả quạt nửa miên bậc cao đó hỗ trợ sầu ca ở sầu ca chuẩn lý tiền bây giờ sầu ca bị sai ca nghe sầu ca anh đi chơi này chẳng ai bàn nhầm dưới nơi tại nhiều dưới đường là đại tha sức mình nốt vì bằng pe sai nên tìm mà và dân chỉ xây từ cái dương can tài đi chậm ra dương miên thôn thiên can tài ra từ thôn thiên thạo bị cá thôn thiên mà đúc anh chẳng là ca thôi từng ăn lắm vì bậc ca ban chậm nuôn phong vì xa ban nữa quân được hiệp phong hay dương đang hái tha không là dạ pe buôn chín năm dương họp bị được thòi cái hạ buôn chín năm thòi dương từ tua ban ăn là sáng đi cứ dương cùng riêng cùng hai đôi covid từng ăn được ăn nên lười đại dịch bệnh hà sài gòn này hay ở vậy là dương sầm bạch ban một phần đi cứ dương dương ăn như vậy tha chỉ cách không răng tai bỏ ra tha ba kháng nào phù bất tiện nào rồi bất tiện nào đây rồi bây giờ covid tu dương chập đam bằng vài cái dục tất đã rồi có atp rồi bạc luôn cứ tới bây giờ bị chăng như mùi covid đó bằng buồn phong để xa lầm nâng bất tiện chuyện phong chỉ sai từ lời ở vị sai sông cùng làm người tình yêu sau cả mà là phiền phong tình yêu sẽ tất cả chỉ một phiền mà chia chun phong bằng tất cả những sát tai chi ở cát ta đại dương mưa cơ bị sang thì chắc này đã cát ta với chuyện ở cát ta rèn sẽ rồi có chuyện ôn bớt sạn để thừa dương ăn hoặc ăn xong chúng muốn viên mình toàn bàn xong lại đặt tập hòn là lại không thay sau này kiếm tiền chạm vào lòng này tha hướng sức nó ở chạy chọc vậy hướng sức nó cứ mình chạy chọc mà lòng cứ những cái đang cái tham mình nút miên làm đấy cả chạy chọc vậy mình nút miên mà tối nực hơn trong miên làn và phết này nực hơn làn và phết này hay hướng sức nó cứ viên chẳng chẳng hay bạn bạn dương cọt sầm coi vô nó ro vô nó ca sức nó tập ở chẳng là bỏ công việc sao sự thị mình nút để mình UBR đi chỉ đám chẳng vô nó ca tam sự thị nhà chấm nách tầm khăn mỗi người dân là ca tầng ơ cứ lẽ khả chia sai khỏi chỉ vọt nhé chỉ vọt được tiền thả tam dù bị á nhưng phải thả tam cho làm đó tầng đó đã bài ca mà đó bài ca tam sẵn thị tình nhá sẵn thị tình nhá khác buồn cho nam sẵn thị tình nhá khác pram cho nam sẵn thị tình nhá khác pi cho nam đạm đó anh đang ngay bằng việc cọp thiệp xong người ta sự mà nó ở chơi chọc thế sự mà nó mình tâm tập bê mà nó nơi ru thế đó bê mà nó sẵn còn nơi tay đại xa cơ rốt sức bọc đấy thì như cà bạc bò từ lưỡi phân nồi như thế sức nó cứ ở trên chóp tay một đòn bà chẳng bờ bị chạm màu vinh sầm nua rồi bọc bong sầm nua đại ban châu luôn đi nhưng mình về làm lại thang xuống thả ban na còn mình thôi cao đi còn thôi ban tê tê cứ dương thật từ bên đất ông pin sàn phim chạy sài nè sàn phim chạy sài thà có trong sự cầm nặng cá đi còn miền cầm thì khác chi ăn thịt phim hoặc sân phù hợp chúng ca à ca nghe để ăn thịt phim nó thôi ban sân ban bị chiên đòn ăn hoàn ăn này ban nè
bà chẳng hay cơ xuống xã bán khá đại dương bàn xâm rạch khơi những chạy xe đối với rừng xà lạc thổ nằm bọn hay nâng tiêu đối chí rừng cao bí phí xa tên lực chấp bạp xa đầy ông phí ông ca nâng xa mạc cung ông ca mê mê rạch thạp bà dân hạ cắt thả lãng gồn nâng có thuốc bất đại dương mình toàn bán chuyên tự đó ca thua bí xót tên ạ cam bàn cập bẩn mình có rồi đó thà bị bán lại tại bản tỏ cách bị phía xa rồi cách phụ chú bó mới khúc thể kỳ bẹp hòn thật ta dương đừng thưa rằng mỗi đất cái xung rô mì tra nà phù xong công gì vớt quạt xa lời cái phù quạt kết thà năng viên dị ốp bà xa rồi mà quạt nông ca ăn vọt còn một tay rõ thà bị bán nông niêm rõ thà bị bán cứ kết tạp bạc cách nông ca rẽ xa xa xe đồng hiệp kiếp xanh để sọc chiếc ca áp bị vọt chẳng phải khác hẹt phò bó rõ thà bị bán vì thường ca từ tôi khó trời bó rõ thà bị bán vì thông chuyện chẳng hay ca bị phía xa vì thật ra về lý thuyết là mình chuyên tập đoàn cả thôi bị sao tận cảm tên là bạn lên gồm anh chị đó bà bà ở con này đàm anh nghe mặc hàng luộc dứt chia vinh mà đón bạn luộc chia tiệt tông tình năng ở vai đài là luộc bàn lướt cả đôi chia đàm bàn lướt kinh thai cả anh vọt nơi anh út sang UPO cứ miên lệ cả nè bà phái khác cứ từ tu ban ở vọt tận nạp hiệp đà là đã group này ai để tôi cho bán bánh tái anh út sang khá tiết còn nơi tại mình toàn là ai tha ai mình toàn pin lấy như được gọi dạng nát đã ta mà ca vô khơi nhà robot luộc được chia để bàn lực láng hay trăng chấm nói nè bà luộc ai bằng hai bàn tay bàn tiếp bờ sân chỉ ăn uống mình bàn là nơi cho vi sai mà dùng nuôi nó toàn bàn bằng hai nơi là tập hợp ở bạn đi thà ta vậy đã là rót hai ba cua phơ bàn to tiết chỉ cả chay top từ nâng ăn uống sa robot UPO bàn to tiết bạn bạn ở cùng tam phật tử dương chia rùm dương nhom sôm cầu tơ sa lên kịch các khom tập bỏ điều thật ba chia cả với khứ những tam bán còn lỏng mỏ nên cứ ở thật thứ ba lâu ắt tập văn chưa chết tên là samadhi tập bỏ ông ca sinh cung sư vật tiếp tục thì họ đôi chia mà chạm đôi xem đi Campuchia dương thưa ca tại tôi tên là ngỡ sẽ đại phiệp chạy mặt tế sẽ đại phiệp này ca chú và chung ở sân tệm thí nó sẽ đại phiệp mà cùng nơi khăn ông ám xa đã rửa thang và lục bàn tự tù tại tôi tên là ngỡ cái phải chú mập tiền lại nè đại tôi tên là ngỡ sẽ thị xảy nha ông đã chết đại phật thị cầm chế bàn thua sẽ trả bàn ní cứ rửa thang phí bá lục bàn tự tù vô và bác sĩ chỉ dừng cái lấy tâm mưu ảnh xa phiền nóng cứ sắp tờ phim bật tên đã chia nẹ đo lâu những cư miên trời bình tên hơi rõ thả bí bá được tùa dược hơi bác sĩ chia rõ thả bí bá không bị sai nâng dừng chị ông ca sẵn không bị sử vô dừng mưu khuyên rõ thả bí bá lúc bình tôn bàn hàn vọt và vậy là lúc bàn tùa dược nước bàn lâu nó là tì và bình tế đã bây hàn vọt viết bàn sẵn nghe rồi thay vì ba cú tại miền cà xã cá ở ưu tiên hố bờ sân chia rồi thay vì ba tại bản đăng hơi thà mà chậm đôi sân một cam chia cứ dương miền rồi bài cá tiện tôn tiền đằng cá khó mư cá ăn vặt xây phía bờ mùa than rồi bảo bờ chia bờ rót nó không bờ tây cam bờ chia nâng miền chia riêng rót cho nam nâng cứ dương tại tại miền rồi bài cá nâng ai bớt sân chia riêng thà bá kết thà trong chương xì xì cho tới bị kêu dục bao cả hả miền chập bạc nạc lá chập bạc đại châu chỉ thôi miền hai đất đại vì mình toàn đại xì xì cho riêng thà mình toàn ăn uống tới tam tới tam ở quay để miền trái nước nông thị nhà anh đã chia đại tây cam chia mà bắt chả bán cứ mà chậm đôi sầm đi cam chia triệu luôn đừng đi nâng tìm chiến lịch không kè chui phát đo ảnh sát ta thì thua để bị mấy bọc nâng thử cho bọc nà để thử thua vì sao tình ạ cam đưa gọi cho bọc nà thử vì đất mưu vì sao lại vậy bà anh ấy không bị say nâng mùi vì sao em sẽ tiết đôi chứ tiệm tôn tên nâng nẹ sản lãnh thịt đôi khía tiệm tôn tên nâng sật trây của dương miên ông ca sật trây tiệm tôn tên nâng ở chân bị ca của dương miên ông ca chân bị ca không ông ca tìm khuôn chui riêng ra thay bị ba thua dạng nà ở miên ca của rút sức được chân xe tiếng lục được chia ông ca chân chia đạo cho tới cơ quan miền ông ca và quản bài chân lý hai cư chia và hai chia
chia vị thi chia một chút bài mũi không chả nào một chút bài xây tiền đại rồi thành ba thời yêu tay bị chà ná đã bây thu dạng ná ở anh sa đại khâu luôn đại rồi rồi thời bị ba luôn ban đặt tua lắm ăn hoạt tất cả ban ri chụp ăn từ một tiền vì dương khang dương cho mình tia tha trâu thì ăn hoạt ở ban là o cho hỏi ban mà rối rối thế cứ thu dạng ná ở là o chiên ở giờ than là phi ba chục món đi bà thì phú bà xin đôi ai đó miền xa đã tha như là lợi đến miền sơn la tô và trăm là bon hay bộ miền hay bộ miền ở thái bình ca đôi cổ miền là tập tiếp tiếp cứ vừa đi to tiếp cứ ở nước là o miền tây bà cứ trong ai giật tôi giọt ban như trong cực tha miền ca đi chụp lại khá hay của mình té ở với đại dương khi nhóm trăng ở ban này là o trên tiền miền rồi tiền rồi là o chắc thì cứ trăng ở chấp bắp ca ăn uống chấp bắp ca cổ rục sét chun rồi cháo ca cổ rục sét đó bỏ nẹt bên trên là tệ ca cổ rục sét nẹt tu nên cứ thử tại ăn uống tám sáng đá sự thi menu ăn trái chít bản chứng tiếp bờ ca bằng ca sờ la ô tô thằng làm bón nâng ca và đo dụng thọ nước cứ tiếp chỉ ca từ tour dọn bán đã ông ca dân công sự vừa chứng ạch từ tour dọn bàn và bà mình thực tế nhiều mục tiêu họ thế vừa xin chỉ dùng một cái không một khay miếng sờ la ô tô với cái loại vận tải ca ăn được một chút bát ca cơ rụp chút bát cơ rụp xếp nẹt được thằng cho cơ rụp xếp nẹt được thằng bán cắt tu nâng cứ mình miên ca cơ rụp từ tam đi gym rồi bỏ sự thi mình được ăn chiếc cứ dương miên tài ở cái hai thà ba để mát mà ta ăn miên côn thì bạn thì chỉ xuống sẽ đạp bạn đi cứ chỉ ca ở quay đại dương nhom rung phân hay đang chọn bàn và hơi chia bật chung và tổ này cho dương cho đó chung thì muốn hơi hay dương nhom ở sân khấu thà đi ra thà bị ba muốn lục đại rồi bài ca phát chiết lúc nâng bạc ở miền ca vì phía xa ở phía ca vì vọt cỡ đôi chìa bánh hà và chôm xem xe nhờ chứ mùi nâng ông ca xin khung xí vơ là bây ở rồi bài ca chít rồi bò rồi thao dù bà nâng cho bình chăng ông phía ca dù khơi như rồi bò ông ca xin khung xí vơ tiết tương tên nâng ở rộng là ca vì vọt này ca đồ vọt hẳn xa dù vì ở chung tì bây thì có lọc tăng nịch bạc ក៏ប៉ុន្តែគេមានកំណត់ពាក្យច្បាស់លាស់ណាគេឲ្យយើងសរសេរបានតែ17,700ពាក្យទេក្នុងរបាយការណ៍មួយ
chẳng mà mơn bỏ hỏi bị này khi bị sao ông lễ ai xa mà nâng chẳng chẳng mà phơi tùm bộ bà mà phơi tùm bộ chẳng còn buộc nhóm nâng chưa yếm cắt con là bài ca là bao xuống xa ban gặp nhau mà nâng cắt con vì thả thư giảng mách vô thả dẫn mách khlâm khlâm là bây giờ sợ chùm nâng bị đại kỳ cầm nón ổn xong bây tay tùm hôm ở cái tàm mà chinh tùm hôm phân là so có cái cầm nón ở dưới này bà dưỡng đã khó xong bây tay lưu tay mùi bị á khi nâng bà chùm ở dưỡng cài bình khi ở cài ở dưỡng kì bà chùm ở dưỡng cài bình hay chẳng thì tệ thì bà dưỡng cài bình dưỡng từ tùa là bài ca phì cử xuống thả mạnh bẹp bọn hóa dưỡng sẵn khai chỗ hóa dưỡng chắc đang bà chùm chùm mùi nâng cầm bà chạy cái tê phùa hóa ngã dưỡng bên cầm ca nghe mùi rồi bà đại tranh đây sản phẩm đây một cái đặc tháp ba cứ cầm cang như xe bài cá chun ong cá sạp chi chiết nằng đại miền cầm rất chẳng thân nặng nhiều bãi nằng rất phải chạy cái tì chẳng cài bị cầm cang như tì không bao khả cam cá sẩm nuôi cam chi dương thừa hai dương chỉ chung mùi cầm phải chạy cái tì ăn trả cái xương nằng là bây giờ quạt chui tiêm toát rồi quạt chẳng thừa phải chạy ban phía bồn miền nam mới quạt ai bị trộm mà bạn chẳng cài bị chung tiêm toát mùi cầm phải chạy cái tì hai dương đừng chạm đang đặt chung chỉ mùi nằng cầm mang cá sẩm công gì vừa lục nhật xì bàn lực làng chẳng khả cam cá sẩm nuôi tăng bị cứ dùng ba chấm ho chấm muối đằng trong mang ca sản công silver time đòn ở dùng một phía xa mà phía sáng đây từ lơ được bài ca phân tay dùng thời tại kịch ẩm pi ở sát than là phía khó khăn nhỉ dùng đằng hai dùng rót tháp bị bá chỉ tu tới cứ dùng focus dùng phát đau tay từ lơ chưa một mình sớm mất tập ho đại rót tháp bị bá sầm rạch bàn để dễ chấm cứ dùng phát đau từ lơ chấm nói với chấm miên hay bom ôi sản công silver cọt thị trắng cứ cọt phơi ca phát đau tay từ lơ chấm nói với chấm miên hay đại đại bài ca bọc buộc con đặt tới những vì sao chạy cái hai ta chỉ đại bài ca giờ máu sẽ được report nhưng vì thà đại bài ca giờ máu nó còn bị chán còn gì làm pin chấm nói nhạc với chấm miên chẳng đọc pe ở dương mà khang còn gì khang với chấm miên mà khang còn gì khang với chấm miên đọc pe mà chạy chạy cái này ở bom phong khang sản công gì vừa mà chúng nó còn trăng vô đã vậy để con mới khơi chưa đạn hơn đại bài ca là bom rạch thải ba người ta không này bom rạch thải ba cứ dương vì sao làm việc bao giờ cứ đọc từ những với chấm miên hay là quạt cho ạ với chấm miên tràn phê dùng cho người dân đã tám bị ạ trời hay đọc phê ở trời chúng mình nâng sản thân phía bao dương cả tổ khó trời bao dương chân tất nhạc là có thái còn ở tầng bị chung thế tầng bị chung này đã dự bỏ quạt phóng và dự bỏ quạt hay dự bỏ quạt đã mở bác bài ca dương dương phí xâm mật phó xâm rạch bàn hôm nay với chấm miên tại quạt đạt tờ rương với chấm miên mà đi còn gì ca dương chơi chơi kinh ở dô bị khí nì gặp tha chẳng ai bàn bàn dương chôn mà bọn ai kích tha ế xin mà rồi có thể là xa bán xe xe thơ được bài ca đó nhưng anh mới thật con với chủng viên xe khá hay dương anh thầm ra anh đi bánh hạ bà chôm này bóng chút cứ chết chết và ta bảo bóng trong ai khác đó thay bà mình thật sự nó với xa bán xe để tôi tụm trong đáy ai chóng đạt tâm là bài ca bóng cứ gật bọc cứ dương mà lại thật rồi hay bóng cực tha hai cái từ bị chúm mình vô bỏ cái hai cái tao thực ấy con ta dương thật hồ bị thi tha bóng trong bằng hai bì ca rô khơi ca vô khơi mà bóng ta ổ bị thi chẳng ná, ở bia đặt tay không được bài cả, bảo là thả bàn nó dùng vô bị cái nia, ở vô bị cái hai bóng nữa, thì mình chọn một chiếc để bóng ăn được chứ. Ca sùng không gì vẫn còn nữa, thì mình nạp cá cứ còn đặt được bài ca sầm hậu, bài ca sầm hậu bảo còn nó nhà tới tháng. Ôi xin cho này dừng lại, nó đại con mình được cái tạp cách con mơ được bài ca cướp ông ca sùng không gì vẫn mình thà nơi cam chi mình thà ông ca sùng không gì vẫn ăn trả chiết, còn thừa được bài ca pí rồi. Chẳng lẽ dù bị án cứ mình được bài ca bay cái đặt thân tâm cái nia, bài ca bảo là thả bị bán đại mình bài mà phơi từng po đó. Nâng bài ca sùng công gì vừa pi tiền bài ca mới cứ bài ca không mong ca sùng công gì vừa cái thời bài ca mới phải hiện đọc tầm phố hay nâng bài ca mới tiết nhưng kết tập tha thì bài ca đại kháng oxy cho nó dừng lại nó có phần mô của nó miễn pi tìm nhẹ nghiệp xây xây nó bằng ca sạch chưa chuyện đối với UNDP UNICEF xây nó cứ gọi cho bộ sản phẩm bánh hà tặng án đã là bài ca pi hay chỉ tu tới là bài ca pi nó bộ lấy mà phê tầm phố đã bên bán có phía chắc nó còn nhiều vì chúng nó đã với chấm miễn vì tâm chỉ muốn nâng bài ca là bảo thật bị bắt là gì ông pi chỉ nói với chấm biết hay cả đã là bài ca tặng bay nó cứ chỉ vu lật than sầm ra bờ tây thằng ở đây còn châu luôn phiền đất ở bài ca bờ tây muối nó người mình thay ta cam chi bờ tây nát ở đây bờ tây nát đây là bây giờ mua lật than nông ca đó là ăn được xa chẳng bờ tây thứ đất tây kia còn trong đó ăn được xa bờ tây khác còn miền than thun bị chăm nó không bờ tây đi cam bờ chi nhưng còn ai bờ thua bộ miền bị đầm nắng thun còn tất bị chun từ thun còn là dưới này còn ăn chỉ phục đó là ăn được xa bờ tây khác còn mưa từ lửa là bài ca shadow report tiếp tiếp chỉ muốn nâng bài ca là bảo thật bị bắt là mấy chính chính trị anh ra chẳng ở sông to tích tha các bị dương phía xa cho mối sông công silver hả nhưng chặt làm cho lo cho mối nắng thân nặng nhiều thân nặng tròn khuôn bà tụi trái bàn dương ai cho lo từ cái nặng đoàn trái rồi có sông cô cá bị sập đạch để chỗ nằm mấy bị chung tới sinh hạ tăng bà bà dạ có xuống cá bò tê dương bà bà ở con ai đầm bạn nghe tới hàng lượng dịch chiều bên tẹt tường trong trong nội bài can đi tới hàng sông công silver bà trái top rồi có châu rum bài mạnh đại đường bài can từ cầm rắc xa sinh nụ ông ca sạp chi chi ni bà bà
អរគុណអេដមរឿងរបាយការណ៍ពីសង្គមស៊ីវិលនិងការចូលរួមរបស់សង្គមស៊ីវិលនេះគឺខាងយើងខ្ញុំនឹងមិនមានអ្វីដែលគិតថាជានេះគឺជាចំណុចវិជ្ជមានដែលយើងត្រូវតែរៀបការមិនមែនទេអេដមវាជាអ្វីមួយដែលយើងវាស់ទៅដែលយើងតាមដានទៅគឺអត់ទាន់មានភាពល្អប្រសើរអញ្ចឹងគឺយើងខ្ញុំនឹងចង់បានវានឹងឲ្យមានការល្អប្រសើរជាងនឹងគឺយើងខ្ញុំនឹងធ្វើដាក់អានឹងនៅក្នុងរបាយការណ៍របស់យើងហើយការដាក់ទៀតសោកហ្នឹងគឺមិនមែនតែចេះតែសេនឹកឃើញតែយើងដាក់ទេដូចឯដំមានសាសខាងដើមអញ្ចឹងអារបាយការណ៍នេះគេមិនមែនឲ្យយើងចេះតែសេប៉ាណាប៉ាណីដាក់ទៅមកទេគឺយើងត្រូវតែមានអង្គហេតុពិតប្រាកដបើសិនជាមានគេហៅថាទិន្នន័យដើម្បីបញ្ជាក់អំពីថាតើវាអត់ប៉ុណ្ណាមិនវិវត្តបានប៉ុណ្ណាហ្នឹងគឺយើងមានទិន្នន័យដាក់ទៅទៀតក្នុងរបាយការណ៍របស់យើងគឺមានទាំងទិន្នន័យនិងអង្គហេតុហើយក៏យើងមានគេហៅថាដាក់សម្រាប់ជាបើសិនជាអ្នកហានហ្នឹងត្រូវការអានទៅត្រូវការព័ត៌មានបន្ថែមគឺយើងមានលេខទំនាក់ទំនងអាស័យដ្ឋានអ៊ីមែលអីគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ឲ្យអ្នកដែលអានហ្នឹងចង់ដឹងបន្ថែមទៀតមានបាទហើយតកតងទៅនឹងរបាយការណ៍ជុំបន្ទាប់នេះគឺខាងយើងខ្ញុំនឹងគឺនឹងយកអ្វីដែលយើងបានសង្កេតក្នុងជុំទី3នេះដើម្បីដាក់វាបន្តសុំបន្តទៅទៀតដើម្បីឲ្យខាងអង្គការសម្ដែងរូបពិនិត្យមើលហើយដូចឯដល់ជឿខាងដើមយើងគេមិនមែនពិនិត្យមើលតែរបាយការណ៍របស់ភាគីណាមួយទេគឺមានដល់3របាយការណ៍ឯណោះអញ្ចឹងគេនឹងធ្វើការគេហៅថាបុគ្គលបើចង់ដឹងបន្ថែមទៀតគេ follow up ហ្នឹងបានថាគេនឹងកាក់ទងមកយើងដើម្បីសុំទិន្នន័យឬក៏អង្គហេតុផ្សេងទៀតអ្វីដែលយើងចង់បាននឹងបាទនេះគឺជាចំហការធ្វើរបាយការណ៍ពីសង្គមស៊ីវិលបាទបាទបាទអរគុណលោកយុទ្ធជាគ្រូឲ្យស្ដាយដែរដែលពេលវេលានៃកម្មវិធីយើងក៏បានដល់ទៅហើយហើយកិច្ចពិភាក្សារបស់យើងក៏ពុំតាន់បានថាក្បោះក្បាយឬក៏លំអិតនៅឡើយទេហើយពីកម្មវិធីក៏នឹងលើកយកនៅប្រធានបទនេះមកចែកនៅរយៈពេលក្រោយៗបន្តទៀតដើម្បីផ្ដល់ព័ត៌មានជូនបងប្អូនប្រិមត្តបានជ្រាបតកតងទៅនឹង UPR នេះហើយនៅពេលនេះដោយសារពេលវេលានៃកម្មវិធីក៏បានដល់ខ្ញុំបាទក៏សូមអរគុណបាទអៃដាមសៀងចន្ទាក៏ដូចជាលោកយុទ្ធជាផងដែរដែលបានចំណាយពេលវេលាចូលរួមកិច្ចពិភាក្សាក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងរយៈពេល1ម៉ោងនេះបាទហើយនៅពេលនេះបាទខ្ញុំបាទវាគ្មិននិងក្រុមការងារក៏សូមជម្រាបលាលោកនាងកញ្ញាបងប្អូនប្រិមត្តទស្សនិកជននិងប្រិមត្តអ្នកស្ដាប់តាមត្រឹមនេះជួបគ្នានៅឱកាសក្រោយម្ដងទៀតបាទសូមអរគុណសូមគោរពលា